Вчера з нагоди нащиви Основней школи у Моловину министер Зоран Дюрдєвич здогаднул и же и того року у шидянских основних и стреднїх школох на наставу буду ходзиц и дзеци миґрантох. Зоз Принциповцу у Моловину шесцеро, як и у школи у Соту и Бикичу, дзе буду предлужени роботи на законченю обнови тих школох. Зоз будинку у Адашевцох школяре, дзеци миґрантох, предлужа у школи у Адашевцох, Моровичу, у ґимназиї у Шидзе, а по словох помоцнїка директора Основней школи Бранко Радичевич у Шидзе, маґистра Вери Гарди Дупало, вони обчекую того року менше число миґрантских дзецох як прешлого школского року, понеже єдна часц зоз родичами уж одпутовала зоз Сербиї до заходних жемох.